Sithembele kulo Thixo ophilileyo. Athi uPawulosi akujonga imeko ethembele kulo Thixo ophilileyo, athi nokuba umntu wethu wangaphandle uyonakala, suka yena owangaphakathi ahlaziyeke. Mphulaphuli weli jelo, ndizokunika amandla nakulona unyaka ka-2024, ungayeki ukuthembela kuThixo ophilileyo, ungayeki mphulaphuli wam ukujonga kuThixo ophilileyo. Ewe mphulaphuli, sidibene nezinto. Unyaka ka-2023 ubungamnandanga. We have lost our loved ones, mphulaphuli wam, sohlukene nebreadwinner, kodwa ndizawuthi kuwe thembela kuThixo ophilileyo. Ewethu mphulaphuli, noba izinto nobumoya uyavunguza, noba amaza ayalwa, ndizawuthi kuwe thembela kuThixo ophilileyo, ungayeki. Uthi noba udlula kula maza awulwayo, uthembe, uvume ingoma endakhe ndayiva ivunywa nguMiriam sebewele ulwandle olubomvu, bathi ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kokona kulungileyo kungathenjwa abantu. Ndizothi kuwe mphulaphuli weli jelo, thembela kuThixo ophilileyo, noba imeko ivuma noba imeko ingavumi, thembela kuThixo ophilileyo, noba izinto zihamba kakuhle noba izinto zakho azihambi kakuhle, kodwa thembela kuThixo ophilileyo. Sowuhlukene nezihlobo zakho, sowujikelwe ngabo bakuthandayo, sowungenanto esandleni, kodwa thembela kuThixo ophilileyo. Sewumzi wakho uDiermakar, kodwa thembela kuThixo ophilileyo. Sewumtshato wakho une-ups and downs, thembela kuThixo ophilileyo. Emphulaphuli wami, themba kuThixo, ngoba xa uthembe wena zonke izinto zizawulunga. Akathemba amadoda ethembele kuThixo, esithi ukumkani uNebhukanetsare makukhonzwe isithixo, athi la madoda, thina kumkani asinawukhonza sithixo, sinaye uThixo esimthembileyo, noba ungasijulela ezikweni lomlilo, sithembe yena. Emphulaphuli, wathi ukumkani uNebhukanetsare maliphindaphinde iziko kube kasixhenxe, athi la madoda, ungade uliphindaphinde, thina we will not bow down to your God, sikhonza uThixo, sithemba uThixo ophilileyo. Athathwa amadoda ajulelwe ezikweni kuba bebethemba uThixo ophilileyo. Yavela ingangalala yesixeko sakwaJuda, yangena nawo ezikweni. Ithi incwadi yeBhayibhile abarhawuka nanwele ngelo xesha xa yawuvula ukumkani efuna ukujonga atshe kangakanani amadoda. Xa evula ubona amadoda mane, uyababiza abantu, uthi besingafakanga madoda mathathu, ivelaphi le yesine? Ibonakala ingathi nguThixo, kuba amadoda ayethembele kuThixo. Emphulaphuli, yiminyaka uhleli kule ndawo uhleli kuyo izinto zingalungi, yiminyaka ufaka iCV awuqeshwa, ndizawuthi kuwe don't give up, thembela kuThixo ophilileyo. Ewethu, bayeke bagqithe, bayeke balungelwe, wena hlala uthembele kuThixo ophilileyo. Thembela, mphulaphuli wam, thembela kuThixo in season and out of season. Uthembele kuThixo ophilileyo. WanguThixo woxolo, mphulaphuli, anganisikelela nihlale nithembele kuye, ngoba thina abathembele kuye, athi umprofite uIsaya, athi ke bona abathembele kuYehova bayahlaziyeka emandleni, bazawunyuka njengeenkozi, baza kubhabha bangadinwa. Xa kusasa nje ndizawuyeka, mphulaphuli, ndizowuthi kuwe thatha amehlo wakho uwaphosele kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwakho, uthembele kuThixo ophilileyo. UThixo woxolo anisikelele nakulona unyaka ka-2024. Continue ukuthembela kuThixo ophilileyo. Thixo anisikelele konangonaphakade. Amen. Amen. Masithandaze, mphulaphuli. Sibulela ilizwi lakho, Thixo wethu olungileyo, elisifundisileyo kusasa nje okuba sithembele kuwe. Sinika amandla ke, Thixo, usinike umonde kunye nenzondelelo okokuba ngamaxesha onke sihlale sikuthembile, ngamaxesha onke sihlale sijonge kuwe. Sinike lo themba elingenawunikwa mntu, Thixo wam olungileyo, ithemba elingabonakaliyo ngeliso lenyama, Thixo wethu, ithemba kodwa elibonakalayo. Athi uPawulos, ithemba ke esinalo ngokweankile, Thixo wam, yomphefumlo linqabile, liqinile, liyangena liye ngaphaya kwesikhuselo. Sinike lo themba ke, Thixo wethu, sihlale nakulunyaka ka-2024, noba imeko zithini, Thixo wam, kodwa sihlale sithembele kuwe noba izinto.